Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Karibu sana mwancho murigeria semesa ya mayakuru ensoko chinsa isato asobo tukoboiga bwe 14 mutinyino yo kabere mwaka no gwechiri bubere 25 ne monche nkuru kwa Clinton Ndigi hasiri bagari abakombwata sekuru ase studio ya kabere togo sabo karanso ike obena intukuru bono wika omwira ntubwata mange tokwariganretie ase chinga kechiga ayo bariki baito bamangana baenekire bunanko ya sangere bari kuru ase mambiare ngentambe ochiko yanyora ase nchira ere engia kuroiga sobo gatagati bo moicho Nairobi asensi ya Kenya kurando nsina ya sogo tubwate kurunyora bo nabo kubwate mesiga ya maiya kurwa ensoko chinsa isa tugwetera ase mitandao ito ya kerero Facebook na YouTube buna Ensoko TV wasase mitandao ya nebuna Clinton Ondigi hemesema ya kurwa ensoko chinsa isato achakirabo Karibu sana mwancho murigeria obutuko bwarero tugochaka no roboti roko bwatia buna enchera eyamo yogochengera ritukeriga ryobwanchani rigochengero chitariki 14 cyumutenyo okabere kira omwaka nigo bono abasae abo barase mitandao yekerero buneria TikTok na Facebook negative mitandao yende banyara ko babako enekia esabari yabo goika ase enka yomogaka David Ontonyi oigotoka ase ekenyoro kiaria nyamwamu ewodi ya Kyogore nsemo ebunge nyari bari chache county ya Kisii bunencheremo yokorokia emitandao bose bunencheremo yokorokia obwanchani ase chinkwana cyomogako yo cyanyara ko bachi gotara ase mitandao asama tukabwango gase cyabere chiko gokia bange muri kito Dominic Onderi nwarenga somo igoyo roboti rwa yasenchere wikirana Ekerere chitariki 14 cyumutinyo kaberekero umwaka niga abantu abange bayiriri tukeriye kuri cengera ko bari tukuri abanchani asabange banyari ko bakorigo kerere tukeriga asabange ritukeriga yare banyari ko bakobeke kambi asenkeyemo yo mugaka Elieta David Otonyi machiko kurugari asekinyoro kiari nyamwamuke gotoka se ward ya Kyogore mebunge nyari bari chache county ya Kisii asabange banyari ko bagwe soki elikomogokera umugako yiga asamanga naye ali amange amanyikaine buna Nyamanza Mamu Nyamanza kwanza usikie vile tunaenda na mpangilio asengenjo litukeri tare 14 mtu abwatenga amangana ya tolete Nyamanza Mamu naragera abantu baminto bachagaiga abo bacha kumanyanga umugako uri okwanete Nyamanza Mamu inke kiagerete omwana omintaga sirigari no ingaje gotebya abantu bamintonga abange bali bakwibwaterania asenchera ekirere gosenchera ekirere yo kuwasiliana gose TikTok nigobanya ko bagwikirana asenkeyeiga elikomo amugako yiga situkeriga komoro kyobwanchani bwa bene Nyamwamu tulikuja kusupport mse Nyamanza Mamu omugako yo bathi uturandiriye ka abantu balierere sound ya matuko so tumeona at least kuje tumusupport na bali ba Valentines mo bwata ndo banjete koranju asabone kana ntuntu wanjetwe togaje tokarosa bune karongo nyorex yana Christine arago nsibine chigiro obusibuya obekesha wajeje onsu kuomogonga goika onsibi toikana stwara gramo na ntuntu arenga ororo but for now tuna support you te abantu ngakiga kiti abantu bonsi bari content creators bari mo ikiregambu ya mono na bari mutacha rende na ni mwara tumakanda ake gamwa support gusia sene twachagero koranga gusi bagosuguma ake gabandi babasuguma mai bari bayikirega igatwata ebirembe ya mono na bari mutaika support njirende yonsi nyasana kuba siseni tuanja na bana sasa mina sema Nyamanza Mamu ukona kuko saba kwa basaba bange banyako bagikirana asayaiga asabanya ariko bagosaba bonse banyako bagoyesokina kwibwaterana asobwamo banyako bagosirana bunegesa ku kyomo gusi
Thank you asa abantu bari mwachirega go show love abebona twabwatana n'abantu bagusigo mwaro rinzo ko toko ranira tayo abantu abande bari gora batete barre binte bamanye komanyoka gocha sawa we stand firm acha tukue pamoja muntu kabwate talanta tuamo support sawa amina next ogako yako kunyamaza mama omuntu na chietaria aga copyright yoko eliogiriria ya nyamaza mamu meru kuliera mugako tai kuliera kende kurase eliogiri so wanya kole mayana ndo komaita kwa karte ngendekyo nyasa kwa Amerika. Serikali fanya haraka mukuche mtoe watu kwa kiwanja hiki Nyamanza mamo. Tuendelee na mpangilio wa leo. Kuripotera tsen kya namba magien Soko TV kuruga iga ase kinyo kyali nyamwamke gotoka ga iga ase wodi ya Kyogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii. Eritrea Dominic Onderi Nyabuto. Nyamanza mamo. Tuendelee na mpangilio. Mwancho murigeria negakore yoko gokiaga gusana se abasai bachira mukwanekia unango musira bare omugako wichinkwana chiae cyanyariko bachiko gokia bange samatuka bwango tutikara tasiri tukeriga ryo gochengera obwanchani eriyo rigo korekana chitariki 14 omutienyi okabere ase ense engima nigo bono habatiutirira bitim ya Manchester United orosagero county ya Kisii bakorogo no munyakirogobo Lutik Marube basangirikana ase gitaseni yokurwa amanyinga ya Kisii Blood Transfusion Center eriyo kwenana amanyinga gochiase ogokonya amagima yabari bayaganitie ritukeriga ryo korokyo obwanchani kubwatikana no kuboro kwa manyinga ase ogose ase okugania kore igoro nigo bono kwa enekirie abaroire kurwa chi county au chiri chibekaine county ya Kisii konyora umuchando nigo bono mutendere bwense meyo yokwena na amanyinga ya Kisii Nathan Maragia aenekirie buna nigo baganetia amanyinga mange heri gokonya abari no kugania uko ase bone gatia batiotiria bari baikira na sense meyo baereire obuya gokwena na amanyinga na kuboria abantu gweso kiro mwaka stariki 14 abange kwegendera muri kitopetwel machini oibo igoro mutioterera bwe team ya Manchester United nwarenga sensemeyo Robert Roya senchiro wikira kiro mwaka stariki 14 mutinyo kabire nekere nsinkima egochengera litko ryo bwanchani litko rero nikabatioterera be team ya Manchester United yorusagerwa Kisii bakurawa no munyakirogoba Lutik Marube basangirikana sigitsini gyo kwenena amanyinga gya Kisii eryo kwenena amanyinga ayora konye amagema yabalia bayaganetiri tukeriga lyabanchani buna moroche abana batyotereria gose aba fans gose supporters wa Manchester United etimu ene kabisa Kenya ngima banyara goikarero ase nyombene ne gosangiriria amanyinga ya Kisii Blood Transfusion Center eyorense ya Kisii Referral and Teaching Hospital erinde tonyare korusia amanyinga tokonye abaminto ekera banyorere mebasukane para gose amaroira wao no mayatene tukori abanchwa gose abanchani gose Valentine's Day intutu anyara goikaga korokia obwanchani boito ese balia bataimanyetie ngakere babwato boroire gose banyore chi accident intuntu wale konyara bwanchani boli bonde lakini bwanchani boito notobekete red etokokonya e society asenchera yani yenkoro yani entire ya Yesu kiagara yani moroche rero ni rituko rya Valentine rituko rya bari banchaine lakini ntuga etogendete mirimo gokonya abana inchi isengencho chigodi weta nchibwata barwira bange batageta amanyinga kubwatikana no kubura kwa amanyinga asokanya kuri igoro kurasa barwire kuruchi county HBBkaine county ya Kisii nigo mutendere bwensemeyo yokwena amanyinga ya Kisii Nathan Maragia ayenekiri niko baganitia amanyinga mange eryo gokonya abari no kugania ukwo mono ngwakira abantu mashabiki ya Manchester United asogo panga manaintwe koroshi kisaisi skoba successful wikira boni gato asangiria amanyinga tari make ajia ujo gokonya abarwire bari chibodi awa boni gato bwate shortage tubwate abantu to konya chi county mbalimbali Transmara ngochera Rachuonyo ngochera Nyamira ngochera Kisii nyene no eregiga abandi bari ku Migori bachagiga because Kisii is a teaching and referral hospital cases chire complicated chance bino chigo chagugiga igoto tata manyinga sobonge tokonye case echigo chagiga before 2 weeks before ntu anyora obokorekanu gose amanyinga nakea asenya gitari ito na kiyato segete
gusi chigatwe platform na ndarira twagokere mwachira twa mobilize abantu bajira so bonge mpaka baito basa nombacha bali timu agency nini ne chiacha sinchiacha barusiria manyinga abantu bale kuri kanisa batokonyira manyinga igo tigante babunambu ya mono si fans gose members bane mbarwe bitokyo bikebya tosegetire inyagitari to ya KTR chinja tokonya blood transfusion center ikora no minto mara agyo lega iga mbatokonya se batokonya ni bagenda tokonya exercise toko kora kiro mwaka 14th of February chinga kichicho nigo egatia batyoteria abaere irobye bwo kwene na manyinga na kubo abantu gwekia sobonge na kundra kwene na manyinga nonya neritskuria ankyo ekero kurwa manyinga talinga gose okora bubinga gwakonyira umuntu utamaiti yaya tokumanyereria nga mambira ndi konyore abantu nabange okonyora baganitia manyinga na mubosiko naboko bwepara usekero kinu umuntu arwarite naganiria manyinga onyora ngenya na konye tubugi mainga kiemo nkwarwite none unity emo okonyora nga konyora manyinga nige okobera sinchira iri rahisi sana igombia mona abantu baitu bonsipi bado ntegese ndi kunya gosegeta abantu besokia sobo banyare ko bago donate manyinga usikuru manyinga irinde gokonya amagima y'abantu isikogega otherwise kurubusia manyinga ni kintu kia maana sana inga muno mutoko cherwa mutugukina buya kabisa ekero rweta manyinga ukwigubu mubiro buya kwigu kwa gusuire amarwira amagita gokonyoya kunya kurubusia manyinga ya igo nko banjira abaminto mo cha sobonge murwa manyinga tokonya babere ekero lyalinge ritukorio gochengera obwanchani nigo bono abatyoterera be timu ya Manchester United kura sorogongo rwagusi abaisokire na kwena na manyinga nencheremo yogokonya bali no kwani kwa manyinga abaiga nanya nabo nigo abantu baborirwe goisokia ero kwena na manyinga eria konye bali bayaganitie kuripoteria Ensoko TV kurwase ensemeiga yo kwena na manyinga ya Kisi menya kitari nene ya Kisi teaching and referral nchereteria na Pethuel Machini Yamano murikito Pethuel Machini na roboti rwa senchera yoboikira ntogoska bosio totigaritase iritukeri gari obwanchani udencheremo yokorokia obwanchani asiritukeri gari manyikaine buna Valentines nigo bono aborikuwa bobunyagitari kurwase skure kurwa amaigeri obunyagitari ya KMTC county ya Nyamira basibya chinda asechi amate isano kurwase ekenyorokia omokonge kegotoke wodi ya Nyamayense moye bunge ya West Mugirango asebono umurobiro yo osirwa no yokorie kergo kyo seneta se county yo Jeremia Migosi nigo bono chiamate icho chirichire no botaka obonene chiagokeire egekorekyo abo gosaba baraibande bagendera gwesokia elio kubakonya murikito Steven Nyarikia Mbunde na Mange. Ekero ense ya chengera rituko ria Valentine ase rituko ria rero nigo bari abagosomera obunyagitari ase college ya Nyamira KMTC bara umuroberio bokorusia chinda ase chifamily sano ase kenyorokyo mokonge wodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango ime ya Nyamira Rukurutu Michoke Mongare nitugo na torega iga nabakoreri naenda banafunzi kurwase KMTC Nyamira campus etwachirega igase sauri ya charity etorega igase ogokonye community unabona twachira somongina ntwachete ground check tukanyora tamenya tibogima buya nyomba ya eteri buya asakorara nabe and we promise to come back ase family echimenyete no botako bonene nigo konyora chinda chabalire amagoro amagoko nabayigo chinsemo a chumubere egento bareire obuya bokorosi gwa chinde ekyo nagotigara batabwatike mo akende yonsi mujana turoje nyomba nane turoje bina bana menya teigo inje bwiga nkobe ndiga iko mujanda one naro na kijinda jande turoje nyomba munere amagoro rende mwangakire yandira matuko nyane myaka ebe inko yunde bororo lakini ngunya gotarandire nata ndema ndabwati amaizo kanyo chikuruse na bana bwata amaizo roje lakini mwankorere biya akose ni moja mongonya aso moroberio osirwa no yokoria ekirogo kyo bosenta Nyamira Jeremia Migosi nigo boigo abwatoka chindagera go chifamily echibene chibwate chinda murenjeremo yokworokie obwanchani go chiase chiamatecho aseritukeriga Samarita Ngoroko Boniface Mongare umwakilishi w'umuheshimiwa Jeremia Migosi yuko lenekerenga kyo kuborio bo seneta bwa Nyamira county litukuria rero mheshimiwa iyo Trace Rumi onte bingi chegaiga como represent nanto magaiga nendagera emetorero chi bande metorero 200 chingeni esabuni amona
nesukari gakwenekiayo boigo mutureti bwororo nigereire obuya bwagendere kubikwa n'abarai muna baiga bakwendera gwesokia na gokonya eyamate eria esumbogete. Stephen Nyariki Munde Omokonge Nyamaiya West Mugrango county ya Nyamira. Nemano murikito Stephen Nyariki Embunde Petwell Machini na wigo Dominic Ndiria so gutwariganira ayone kiwa hasiri tukeriga ryo bwanchani togosikabosyo bono mwancho murigaria togoso ase siasa Maseneta wa county ya Nyamira Mheshimiwa wa Kongo Mugeni nigo amokiri umuraibu ensi ya Kenya William Ruto asogotaikirania magendera sensi ya Kenya kagokwana kurwa sensemu ya Kitengela county ya Kajiado ritukoria rero nigo Mugeni atebire mbache kubwatesia Dr. Fred Matiang'i aseganga yayo kuriye kerugo kyo buraibu ensi asobachori bande bori bosio na boigo bono amochirie abarai na boiga babwatani be kyama kya ODM abo bari neganga yo kuriya kubwaterana ne kyama kya UDA. Mimi nataka niombe wananchi wote ambao mko hapa, kuna njama ya kutuuzia uoga. Tunaambiwa kwamba tusiongee kwamba President William Ruto hawezi kufanya one term. Hati Afrika ukiwa rais huwezi kutolewa na wananchi kwenye ofisi. Si nyinyi mnapiga kura ama ni Mheshimiwa Ruto anapiga? Ni nani? Si ni nyinyi? Na tumeangalia Afrika, kuna wengi wametoka katika uongozi kwa kufanya one term. Kule Zambia 2021 Mheshimiwa Lungu alitolewa na Echelemi Akainde baada ya kufanya term moja. Mheshimiwa George Weah kule Liberia alitolewa baada ya kufanya one term. Mwaka uliopita mliangalia kule Malawi, Chakwera alienda nyumbani baada ya one term. Kwa hivyo hata mimi na waisi hapa Kenya msiuziwe uoga mkaambiwa kwamba hamwezi kumtoa Mheshimiwa Ruto kwa one term. Kwa sababu tunasema Ruto aende nyumbani ni kwa sababu amefanya maisha imekuwa ngumu. Ushuru inaongezwa kila wakati. Mwezi huu ushuru wa NSSF imeenda juu. Ukienda hospitali wa mama wazee wanaambiwa sijui NHIF siku hizi ni mitandao sijui nini. NHIF is not working. Shule ni shida. Mnakubali huyo mtu aende nyumbani after one term? Mnakubali? Na sisi tunataka kusimama na Mheshimiwa Matiang'i. Na iko wale ambao wanasimamia chama ya ODM. Wao wanatembea hata waenda kula ugali usiku huko na William Ruto. Sisi tukionekana na Mheshimiwa Matiang'i ati tunafanywa vitina. Hatuogopi bwana. Sisi pia tunatembea na kijana yetu. Mnanikubalia nitembee na huyu kijana yetu? Na tutafute hii kiti. Kwa ngapi kwa mkono wanasema tutembee pamoja? Yes. Yeah. So sisi tunakuweka kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Matiang'i. Wale wenye wako chuki tunasema shetani afanya nini? Yes. Kwa hivyo kila mtu auze sera zake. Ule ambaye anataka kumezwa na UDA amezwa. Tukuska usio mwancho morigeria majumbe wense bunge akitutu Masaba Mheshimiwa Clive Gisairo amono mu MCA we wodi Rigoma Nyambega Gisesa nigo bagendreide komwa okoboko muske Fred Matiang'i soborai bwaye busaseganga yo korigo borai bwense ekerekyo nigo boiga abana inchi be wodi Rigoma na boge bunge akitutu Masaba se county ya Nyamira banyariko bakogokiwa n'inchira emiroberi ya magendro egendrete kwenekiwa hanne mono yechipara abego gokinigo kwebirengo be municipality yo Muchokeroka bagokwa na samatanga ya moyo komwenia mwana biasara yo momonne bo Muchokeroka aserieta Enoch Seko nigo bono banyariko bagusaba abana inchi kwenekia bunankobeka bare omorembe gosibo bachorio bonna twabwate lami Keroka abangi nango no twomwaru kwa Roslet Back Street yari toni ito ya Keroka nande kwa Roslet Market kubere cyaba na bekinyanya next all tiri nyagitari ito ibinde twa Roslet Sp cyaba no mora twakore meeting entangani ande meeting yeyo twakora yabwata abangina bakaba montine Chairman yekyombe abangina bari bekinyanya mubirango nara muka Japanese abangina ko reporter kubatora tabons pi gateba kireke nyoro weka pistol tire Keroka abantu bakarati banyone nanda bagetutu abantu bari go mawodi baranyora kondo besa karati taranyora namba isatu chipara ntwa nyoru twanguri twaguro 25 kilometers omoro bunoga ndete ko beko yondo nada wata yomuske machini kero chipara chikoromu ekoba graded omoro muma akarati umenya ko beko oremiru once ko beko
Ebinde byo bagambi no bakomu lakini bila ta understand. Iyo mbiangoroke. Mweleze iko kare koremu moro mobeku umawanza kubeku. Namba 3. Ina guteri yeto ya Keroka mujumbe no arabisa. When the president came, ina tari gacha ina guteri yeto ya Keroka ya webe. For the first time as in Nyamira County, this is the second public hospital ya surgery. Awanya gutari mbaroro tuwate issue ya Mariogo atingwa rectifier abo. Igo mwongine toro mwana ogarwarire kende gyons kende nyakitari. Kibasari omoko ya gumabasa. Pero mwana kareki enyo. Umwaka oyo ninatoa milioni 80. 8 million kuchia saa bana 23,000. Ngaki ilikuwa nkubwa tu koboko. Moyo umanyire na lionyo wale basari yo wakati nisha. Ebesa yo mugetutu ne yo mwana mugetutu. Eno ansingerte sana. Bigoro yeskuri ya kigogi. Birasi bibitano akola innovation nomba chake barna roseti nese ngencho Enoch angete kurobisiani agante biota kolektivo anje tinko egubia akaigere skuru sana. That is how Enoch anchete a community ya Keroka. Kwa heshima yake tulitengeneza hayo madarasa na choo kwa watoto wetu. Isi ngenchaga nebitia bana babantu bande buya era tukatwalia abana baya maye ningase ne korosi birasi bine ebinya ali abana abantu bana ba Keroka anyora sagia abasoma Toska abosio okoborigwa nigo kwarurwe gocha somora we kyama gya ODM Oburu Oginga korenta bare be kyama ikyo amo bosio bachorio bonne obore bosio mwaka bwechirubere 2025 okuno koboria kwarurwe kurwa somonyakerugo we kyama gya ODM county Machakos Peter Matulu asebona atebire ogotaine bose ayaga ntote kwenekiwa ase kyama ikyo gakogendera nigo bono ekyama ikyo kero no bwoba bwae bogochia kwenekia buna ngirigo cha kwegenderia gisiasa ekerokera chi kwenekia kuyarigane bosio bachorio obore bosio ayo ni gachire amatuka makemaiga ye kamiti ane kase kyama ikyo kumurusia bisi Moriki omonene w'ikyama ikyo Edwin Sifuna. Party leader wetu sasa ni Dr. Oburu Odinga. Huyu ndiye sasa anashikilia na yeye ndio mkubwa wa chama chetu cha ODM. Na kwa sababu hatujamaliza ADC yetu, National Delegate Conference, secretary wetu ni Edwin Sifuna as we talk now. Kwa hivyo sisi branch yetu tuko tayari kusaidiana na wale ambao wako ofisini sasa. Ingawa kuna mafurugo hivyo, wanasiasa huenda namna hiyo. Sio makosa kwa wanasiasa. Wanasiasa unajua wako na mambo mengi. Wamekosana tu kwa ajili ya vile unajua elections ziko karibu. Lakini bado ODM ni very strong, just as it was before. Na kwa hivyo sisi tumesema watu wa ODM wawe pamoja. Dr. Oburu kwa sababu yeye ni mzee wa kutosha, ana umri wa kutosha na ana kiwango cha kuleta watu pamoja. Tumeuliza Dr. Oburu akae chini na wenzake, tukubaliane, tumalize haya maneno mbaya na tuseme pole kwa yule amekosea mwingine, tukae chini ili tupange tutaingilia kwa siasa za 27 namna gani. Kwa sababu sisi watu wa ODM peke yetu hatuwezi kupata kiti kikubwa, hatuwezi kuchukua presidency. Na ni lazima tuingie kwa siasa, tusikilizane na zile zingine political parties. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kabla hatujasikilizana. Nauliza kiwezekana watulie kidogo ili tupate nguvu za kuzungumza. Tukiwa divided namna hiyo, hata wote hao wametoroka hawezi kutosha kura zile zinatakikana. Hao wanaenda kwa broad based pia ni wachache, hawawezi kufanya the broad based leader apite. Kwa hivyo tumegawanyika na tutaanguka zizi zote. Wale wameenda upande huu wataanguka, nao wale wanaongozwa na Dr. Oburu wataanguka,
wale wanasifuna wataanguka, na kwa hivyo tutakuwa tumeanguka sisi zote kama ODM. Manchumurigeria togusuka busio bunenchire manyo kugendera kubasira baswati mutendero babangina kurwa serikali ya county ya Kisii Mheshimiwa Doris Saburi nigo aikirie umuroberio bokwe webyombe manyikaine na Sweethearts Merry Go Round Initiatives asensemo ya Gianchore usase factory ya Gianchore gotoke ward ya Monyerere bunge ya Kitutu cha Chenote county ya Kisii asebona atabire miroberio huneyo nero irachie kubakonya koenekia abangina nkwegenderia bare asenchira erengia na wego gokonya magendero ase chi county Eko mekene mogo sangre ya nchiri wingi. Mo wata maka besa nchi besa. Aba ngina naba yase. By the nini noroche kuna CHP ba kolega singia ba wete binyoro ba konya bato. Naba ngina naba bare ga ba yase ko na Merry Go Round. Mbi saranse kene ya beautiful. Ya milioni 200. Nduta u milioni 8. Ege simoko lema. Aga basa de kota makulikera bana chintakana. Chisanitary tawa itoko primary. Chinetio koena na chiwini cheo ko wara aba nyino komera no ba nyasa wacho ko bage veseri anga goswana mpaka tobole nyindiri aba ngina to akairi chibesa bune chia baka kuna bako ba bajumbe bako yani ga kuno ni mtoto tango ndoro ko beka no enda macho kana tutai ukende kyonywe ta mache enkore ya kora teki erebuya obo ko esibie no nyakwa rwarete okonyora kwa bweni kono usimache ndobwati parangia ndobwati chistima ndobwati bali babwategeregese omarembe nkoro yeito imibuna bangina chizo chitokora tiki oyo anje tomo noli kweli kweli ono chira semore ochire ko basaba momo konye ochire ko bakonya ngakimoroche ora nonyene ko ko imoro mwana como ahora vero romogo muamwata chukule tamweye amabera yekera ile ndiko chenji oronde kimobotera Mwanchomo rigaria ase orobotiurwo no towika omwerio bokomanyari aenekiwe ase ritukeriga obutuko bwa 14 asomotie nyego kabiro mwako yiga bwechirubere 25 ne mono gosaba kwanenga gwesemirie na kwemanyari aenekiwe ase ritukeriga nyasaye kawanja ritukoria ankyo ase mesema ya kurwa ensoko ensa eyamo abigo chinsa isato no chikomerana nere Frida Kerubo achikunyar ko baga kumanya hari anyar ko baga kwenekiwa ase chinga kecha sebonega to kugandiro twaro butuko buya na bigo gendera kwego kenemiro bere gendera ta sembeo Yensoko TV nchenkuru kwa Clinton Ondigi, Brana Chaka na Felistas Kabendi na ubanko nyakure studio ya kavero kwene kia melogini chivicha ngochara senchiriringia. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigo y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com